selline, siis näeb välja meie selle suvise matka algus. Visi veab meid vedurina ees. Senat on siin kõrval ja ülejäänud seltskond on veidikene maha jäänud. Pärast mitut kilomeetrit kruusateel keerasime kõrvale ja nüüd oleme sellisel piisut metsikumal rajal, et jõuda otsemat teed pidi Ruttu mägedeni. Rohu seest saime välja ja nüüd läheb tee metsa vahel mäest üles, tähendab oleme õigel teel. Jäime puhkepausile Ruttu mäele, mis on Sakala karjustiku kõrgeim tipp. Natuke puhkeme, kohendame varustust ja nagu näha, pannakse jalga kõrgtehnoloogilisi kuibisokke. NASA nendega stratosfääris loteerib, pikeerib. Aga ei senesest. Selgus asjaolu, et see, mida me ennist pidasime Ruttu mäeks, ei ole seda teps hoopiski mitte. Ja õige Ruttu mäe juurde jõuame alles nüüd. Ja taas oleme ühes võpsikus, kuid õige pea peaksime jõudma välja avaramale niidule. Kui see pole puisniid, siis saadu vähemalt nuhisniid. Nii. Ja sinu kaardi järgi vist tuleb ka üks küngas siin. Ja nüüd jäime lõunapausile. Sarapuude aluses sääseparadiisis. Pärast lõunasööki käisime tamuriga luurel. Et leida sobilik suund, kuhu oma rännakut jätkata ja ootamatult jõudsime sellisele rajale. Ma pean ütlema, et esimene kord, kui mul on hea meel, ootame jälgi nähes. Sest see jäljerada kulges täiesti õiges suunas, just sinna kui vaja on. Ja seda kaudu me nüüd edasi minema hakkame. Mõna või tuli see. Näed tahtis välja orna. ATV jäljed juhatasid meid sihile, mis kulgeb täiesti õiges suunas. Ma küll ei tea, mis saab pärast sihti, aga kusagile see ATV-ga tegelene pidi ometigi minema või kusagilt tulema. Meil on jäänud lõpppunktini veel minna umbes paar kilomeetrit. Ja olen teisest veidi maha jäänud, sest taevast hakkas vihma sadama ja mul kulus veidi aega vihma kindlamate riiete otsimiseks. Aga oleme jõudnud Rubina looduskaitsealale
Ja meie ees on selline pikk ja sirge tee. Ning varsti peaksime tegema käenaku ja pöörama ennast Veisjärve suunas. Me oleme jõudnud meie tänase päeva teekonna sõnatsuses mõttes lõpus sirgele, sest see sirge tee, mis kulgeb paralleelselt Õhnejõega, viibki meid tänasesse laagripaika. Nüüd on hakanud natukene vihma tibutama, kuid see meid ei sega. Ning nüüd saabumegi laagripaika, millel see kord on nimeks Luigemuna laager, mille vastu Liisi väga huvi tunneb. Eest! Mida sa mõgisid siin? Ma tegin selle ootama. No vist mõlema suure varba all üks väike vill. No või siis suur. Kätte on jõudnud teise päeva hommik, pigem lõuna. Ja. Liisi tahaks juba väga edasi minna. Hommikusöök on söödud ja laager hakkab juba peaaegu kokku saama. Viimased pakkimistoimetused enne teile minekut. Nõndaks, nüüd siis on kõik pakitud ja start! Nii, edasi! Et siis tehtud, kallid sõbrad. Tehtud. Seaski osamel, nüüd on parmud.